shukrani zetu Emba wetu kwa yale uliyotutendea sisi waja wako. Ulimtoa mwanawe ajatukomboe, isingelikuwa ni wewe Baba, tungelikuwa wapi? Pokea shukrani zetu Emba wetu kwa yale uliyotutendea sisi waja wako. Ulimtoa mwanawe ajatukomboe, isingelikuwa ni wewe Baba, tungelikuwa wapi? Msalabani ndipo tumepata ushindi kupitia kwa damu ya Yesu. Tumtazame sote waliona shida, yeye ndiye msaidizi, msaada wetu. Tumtazame sote waliona shida, yeye ndiye msaidizi, msaada wetu. Ukiwa upande wetu hatuogopi, kwa maana wewe ndiye mlinzi wa maisha yetu, upendo uliotupenda. Kaze abantu mwamaze gufata ibibanza, tubasabe mufate ibibanza. Abaje mufise abana mugerageze kwicara, abana bicaye hambavu yanyu kuko biraza kugufasha cyangwa birafasha kugira ngo urubanza rugende neza. Izina ni Steven Biko Rafael, akaba ari kiza kuba ndi MC uno munsi. Turabashimira kuba bantu mwafashe ibibanza, mutekereje, mwe mukurikirana kuri bizakuba biriko biragenda. Ubwo abantu ufise abana dusabe uruyogo ruze kuba ruke, hanyuma mugerageze kwicarana nabo. Abinjira mubandanye mwinjira, abari hanze tubasabe munyarutse kuko turi n'inyuma y'umwanya cyane, ariko byose turabikora twihuta. Murakoze, mubandanye mwinjira, tubahaye akanya gato kugira ngo mwinjire mwicare mufate ibibanza. Mwibuke abantu mufise abana uze kuba uri ruhande nabo. Murakoze, mubandanye mwinjira, abatama muri iyo ku muryango mubandanye mwinjira. DJ tuzanezerwa, Yesu nagaruka, imiruho yose twarushe azoyituruhura. Tuzanezerwa, Yesu nagaruka, amarira yose twarize azoyaduhoza. Ubwicanyi ni bwinshi hano muri iyi si, nta mahoro ahari oya, turabura abacu tugatumura, amarira akaba menshi, none Mana yacu tubuze ubuhungiro, tutabare turarishe. Ubwicanyi ni bwinshi hano muri iyi si, nta mahoro ahari oya, turabura abacu tugatumura, amarira akaba menshi, none Mana yacu tubuze ubuhungiro, tutabare turarishe. Tuzanezerwa, Yesu nagaruka, imiruho yose twarushe azoyituruhura. Tuzanezerwa, Yesu nagaruka, amarira yose twarize azo
akiruka cyane icyuya kikamira kugira ngo arabukoyobaho. Umuntu araryama agasinzira akarara n'imigambi, gaca mu gitondo agafata urugendo agiye kurondera ubuzima, akiruka cyane icyuya kikarira kugira ngo arabukoyobaho. Tuzonezerwa Yesu nagaruka, imiruho yose twarushe azoyiturura. Tuzonezerwa Yesu nagaruka, amarira yose twarize azoyaduhoza. ubwami bw'Imana buri hafi, ariko abantu b'isi ntibabibona. Aha benshi muri bo babura buzi igikorwa c'Imana, twe twizera Yesu ntabwo batugira. ubwami bw'Imana buri hafi, ariko abantu b'isi ntibabibona. Aha benshi muri bo babura buzi igikorwa c'Imana, twe twizera Yesu ntabwo batugira. Fata ukuboko unkomeze mu gikorwa, igume canke byorohe sinzosubira inyuma, nzokorera umwami nkiriho. Fata ukuboko unkomeze mu gikorwa, igume canke byorohe sinzosubira inyuma, nzokorera umwami nkiriho. Yesu yavuze siniyabanka, muze mumenye yuko mutarabayo. Nawe yaranswe intumwa zirankwa, ariko zaremanze zifira ukuri. Yesu yavuze siniyabanka, muze mumenye yuko mutarabayo. Nawe yaranswe intumwa zirankwa, ariko zaremanze zifira ukuri. Yesu yavuze siniyabanka, muze mumenye yuko mutarabayo. Fata ukuboko unkomeze mu gikorwa, igume canke byorohe sinzosubira inyuma, nzokorera umwami nkiriho. Fata ukuboko unkomeze mu gikorwa, igume canke byorohe sinzosubira inyuma.
Tushize mu maboko yawe Mana, korari ingabire y'Imana, turwanirire mukiza wacu, kuko ari we ushoboye byose. Tushize mu maboko yawe Mana, korari ingabire y'Imana, turwanirire mukiza wacu, kuko ari we ushoboye byose. Tugengwe nawe mukiza mwiza, udukunda cyane, igikorwa cyacu kivuga ubutumwa, ducira inzira itari Imana yacu, twebwe korari ingabire y'Imana. tugengwe nawe mukiza mwiza, udukunda cyane, igikorwa cyacu kivuga ubutumwa, ducira inzira itari Imana yacu, twebwe korari ingabire y'Imana. Tushize mu maboko yawe Mana, korari ingabire y'Imana, turwanirire mukiza wacu, kuko ari we ushoboye byose. Tushize mu maboko yawe Mana, korari ingabire y'Imana, turwanirire mukiza wacu, kuko ari we ushoboye byose. Tushize mu maboko yawe Mana, korari ingabire y'Imana, turwanirire mukiza wacu, kuko ari we ushoboye byose. Tuje imbere zawe Mana, umva isengesho ryacu. Tuje imbere zawe Mana, umva isengesho ryacu. Mashobora gufata ibibanza, arashobora gufata ibibanza. Hanyuma nuko twabibamenyesheje, ubu abasigaye hanze ni bake, abari bakeneye bibonekera ko baza bamaze kuba bashitse. Ubwo reka tubandanye n'urutonde, dusabe umukozi w'Imana Bizimana Celestin aze asenge kugira ngo ibisiga bibandanye. Aho uri Bizimana Celestin, igusabe uze kugira ngo udufashe. Reka nsabe tugire ituze, reka nsabe ituze, duhe ituze dusenge. Uwiteka nyir'ingabo, Imana ishobora byose, uduherenyeho mu ijuru, jyewe uvuga Nyagasani ntacyo nicyo uretse umuntu waremye, icyaha kikaze kikamwanduza, ariko ushima Umwami kubera ko Yesu yamukwiriye, araza aradupfira, nongera kugira amahirwe Nyagasani kugira ngo nongere guhamagara izina ryawe, izina rihabwe icyubahiro. Uwiteka nyir'ingabo, mpagaze imbere y'abantu waremye, ndakwinginze kugira ngo Nyagasani buri muntu wese uri hano umufashe kandi ubane nawe, buri muntu wese uri hano Nyagasani umurinde kugira ngo we kugira igitsita cyo cyose kimugeraho. Kandi Nyagasani ndakwinginze kugira ngo uko twaje dutandukanye mu myizerere, dutandukanye aho duturuka, dutandukanye ibyo tuzi, twese uko duhuriye hano mu nzu imwe Nyagasani, duhuza umugambi kandi duhuza ibitekerezo, uturinde Nyagasani ikibi cyose n'izina ryo, ahubwo umwami umwuka wawe aba wiganza akaganga kwinjiza Umwami. Utanga gahunda kwinjiza kugira ngo ukomeze uhereze imigisha abateguye urubanza,
uhereze imigisha nyagasani ababigizemo uruhare abari bose wagize icyo akora mwami udakunyize kugira ngo umuhe umukomeze imbaraga n'uburyo kugira ngo ajye akomeza gufasha no kwakira abashyitsi. Uwiteka mwami mwenye gukorera kugira ngo uturinde kandi nyagasani ubwo tuza kurangiza iyi gahunda tuze kumenya ko twari turi kumwe nawe kandi ko nyagasani ahuri nta kibazo kikaba. Komeza kubara nyagasani umuntu wese hano. Ibi bibaye mwami atari kubera byaje bitunguranye, ahubwo ni ukubera ko bavuze yuko bidakwiriye yuko umugabo aba wenyine, yuko umugore bamufasha umukwiriye. Ni umugambi wateguye nyagasani impamvu nkumize kugira ngo nk'uko wabiteguye mu mitima yabo abari kubizakomeza nyagasani bakomeze kubana kandi bakomeze kuba umwe n'abandi nyagasani babonereho n'abatagira kuri urwo rugero bazabarugeraho igihe nikigera. Uwiteka nyereka batakunze kugira ngo ubwo jewe ntari bwavuge mu bibazo by'ibihugu byose niba mumurarize kugira ngo byose ubona bikuriye nyagasani cyane cyane ikiruta byose icyadushoboza kugira ngo ujye wa kudatinze buri muntu wese uri hano nyagasani azagira ubushobozi n'amahirwe kwa ntabwo mu ijuru bidehera muri kano kanya mu kwamamaza rya Yesu. Urakoze umukozi w'Imana. Igikurikira ntabwo tuzakuronga umwanya wo kuguma duhagarika. Reka tubasabe aho mwicaye ku ntebe hari ibintu bihari, ucyo ushoboye ugifate ugikorereko. Hari amazi, hari n'ibindi biboneka ngaho utorinda kubwirwa. Ubwo tubandanye gutyo, hanyuma abaririmbyi mu mwanya mutoye hari abaririmbyi bace baza babandanye baduteramisha. Mubikore mu bubangutsi. Buri muntu wicaye ku ntebe uhawe kaze kuko bamaze gusenga, twamaze gusenga, nta kindi turindiriye. Abaririmbyi aho muri muhawe kaze, mwitegure mugihe DJ aza kuba ariko hakazi kihariye. Abaririmbyi ntimutevye, mugatevya ndarengana kuko twakerewe. Raporo yuhoraho, raporo yuhoraho, umunsi w'urubanza ugira ushike, be mugenzi wanje uhagaze ute? Itunga ryawe nshuti ntirizogukiza, kuko umunsi uhoraho urahambaye. Hagarara ushikame nshuti, korera Imana kugira ngo uwo munsi usange wariteguye. Yesu yacu yabanje kubitekerezaho, erega iyo ntiyatunguwe irahungireho. Kuko ni nyabwenge bikimuhambaye kurusha ubw'abantu batuye isi. Bantu mwese duhunge, umujinya wayo urakaze kandi nta bundi buhungiro keretse Yesu gusa. Nubwo twamubabaje we ntazatubabaza, wemerera kwakire agira ibambe. Bantu mwese duhunge, umujinya wayo urakaze kandi nta bundi buhungiro keretse Yesu gusa. Nubwo twamubabaje we ntazatubabaza, wemerera kwakire agira ibambe. Bantu mwese duhunge, umujinya wayo urakaze kandi nta bundi buhungiro keretse Yesu gusa. Nubwo twamubabaje we ntazatubabaza, wemerera kwakire agira ibambe. Bantu mwese duhunge, umujinya wayo urakaze kandi nta bundi buhungiro keretse Yesu gusa.
urakaze kandi nta bundi buhungiro keretse Yesu gusa nubwo twamubabaje we ntazatubabaza imberera kwakire agire ibambe Yelele, happy liver. From Prodix, Chabihe navyibagiye, ubu ndishimye. Mese neza, kumbe kwisi abantu bararutana, uyambereye muganga. N'inshuti magara, ntara y'amajoro nkurondera, sinzi aho wari winyegeje. Marayika wanje, nararijijwe, narakwaje umutima, ikinazi c'urukundo. None amazi misa nyandikira, ambaza ukomerewe, akira telefone mwishure, mwemeze mudubure, mwigishe gukunda, umubera akarorero, umubera ishure ry'urukundo, mwigishe mudubure, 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 oh mwereke urabishoboye, mwigishe mudubure, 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 umubera ishure ry'urukundo. Kama vocha kila sehemu na mapenzi hivyo hivyo. Unaweza ukapenda popote na kupendwa pia. Oh, oh, mfashe neza mukobwa nyegera byishimo byanje. Oh, ni wewe niwewe, oh kibasumba, erega nduwawe ntambira ndabe, reka isoni nawe uri wanje, shugwe ryanje ntukunda amaronko basumvye nyifata ahubwo urarenze. Oh karorero keza bakwigireko, mwigishe mudubure, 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 oh mwereke urabishoboye, mwigishe mudubure, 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 mubera ishure ry'urukundo. Teke happy liver. Itegereze isi ya none bagenzi, itwibutsa igihe ca Nowa yasemereye abantu ngo bihane, basekuva bararimbuka. Itegereze iyi si ya none bagenzi, itwibutsa igihe ca Nowa yasemereye abantu ngo bihane, basekuva bararimbuka. Ubuhanuzi inshuti burasohoye, iyi nimbo iya nyuma, cana cana ariko vuba bigiye kurangira, niwihane bigishoboka. Ubuhanuzi inshuti burasohoye, iyi nimbo iya nyuma, cana cana ariko vuba bigiye kurangira, niwihane bigishoboka.
ryawe mugenzi bavanura benicaha uzosange warapfishije umwanya ubusa Imana ukiri muzima iyumvire wiherezo ryawe mugenzi bavanura benicaha uzosange warishajaye korera Imana ukiri muzima ubuhanuzi inshuti burasohoye nakubwira n'ingingo iya nyuma jana ariko vuba rigiye urubanza rw'uko ruraje bigishoboka ubuhanuzi inshuti burasohoye nakubwira n'ingingo iya nyuma janda jana ariko vuba rigiye kurangira niwihane bigishoboka jana ariko vuba rigiye urubanza rw'uko ruraje bigishoboka jana ariko vuba rigiye urubanza rw'uko ruraje bigishoboka MB Pondis. Thank you, Lord, and I praise you, and I know life will go on. Yeah, Mr. Sour. Now wait! Wengi wanatoka eti mimi nadharau, kisa watambui mikabila gani? Mimi msawa toka nchi sawa, ndoto zangu maisha yangu yakae sawa, na ninamwomba Mungu ayafanye kabisa kwenda kuwa sawa. Napenda kitu sawa, naogopa hasara. Ndoto yangu ni nataka nile sawa, nilale sawa, mbazi iwe sawa, maisha yawe sawa, gari iwe sawa, nyumba iwe sawa, na ndo maana washanipanga majina ni Mr. Sawa. The way you bless me sawa, sawa, nabaki sawa, ukinitukana ni sawa, sawa, na hiyo ni sawa, sawa. Laughing at difference, no stress, unitukane ni sawa tu. Mungu kaleta usawa, wanadamu tukaubadili kuwa ubaya. Nataka kujifunza mimi maisha ni mwangu, nijue kuwa sawa, tabia zangu ziwe zenye usawa, maneno yangu yawe wenye usawa, mipango yangu ikae sawa, kwenye music nikae sawa. Mr. Sawa, ndoto zangu ni nikaenda Mungu sawa, pesa ziwe sawa, demu wawe sawa, raha iwe sawa, kumu ziwe sawa, sawa, na ndo maana washanipanga majina ni Mr. Sawa. The way you bless me sawa, nabaki sawa, ukinitukana ni sawa, sawa, kwangu ni sawa, sawa. Laughing at difference, no stress, unitukane ni sawa tu. Cheche big manager, DJ Sebo, na waza moko fresh wase. Come on Mr. Sawa. Now wait, life is so hard, baby. Don't break my heart. And be that a boy. Cause of you, now sing this song. Singangwa nugiza ningoki fisekit mama Umapepe sitaki nataka heshima. Ukuwa kabulya sugu kina magogo we.
Begi kibaju ichana chajewe so special mami wa motema Begi kibaju ichana chajewe so special mami wa motema Hagirukundo ruragora mama bimenye Kuba naragukunze suko natubiye inzira Wewe uru wanje ndagukunda umundiye tuzoba n'amalaba Umbabaje mbega noja isura yanje nayihisha hehe baby Beshi twarakundanye bakasiga mu nzu bakagenda Narera nk'abakuza bakajanwa n'abandi batazi Burya ukibura nikiboneke n'umuvyeyi Wewe ugiye hoza ubundi mami Ariko abavyeyi banje babuze mbega no kurahe abandi Nandagukunda nkakwankira umwana uko nkundura bakunda nabo gutyo So you na sing this song Singangwa n'ubwiza n'inkoki ifise kit mama Umapepe sitaki nataka heshima Ukubaka burya sugu kina magogo we Begi kibaju ichana chajewe So special mami wa motema Begi kibaju ichana chajewe So special mami wa motema Gukunda ntuwazembana amaraso yanje abiriwa umutima wanje ufise shoki waruhijwe kenshi ubu nizera ko ndi kumwe nawe uzo nkizi nkovu ufise bebe ahora amarira ukashirize ko nkaseka nanje nudunsabe jagwa nk'iyamirinda amafaranga mfise mfise urukundo ico uzoshaka mu kugutetesha nzobikora byose nkurinda ukubabara Nimunkunda nkunda by'ukuri ntuzubona amafaranga ngo sige nawe Uwengere ndakumenyereye ucuse kusigeke nk'abandi Cause of you na sing this song Singangwa n'ubwiza n'inkoki ifise kit mama Umapepe sitaki nataka heshima Ukubaka burya sugu kina magogo we Begi kibaju ichana chajewe So special mami wa motema Begi kibaju ichana chajewe So special mami wa motema MB Pondis. Thank you, Lord, and I praise you, and I know life will go on. Yeah, Mr. Sour. Yeah, I made it. MA Production. Now wait! Wengi wanatoka eti mimi nadharau kisa watambui mikabila gani mimi msawa toka nchi sawa ndoto zangu maisha yangu yakae sawa na ninamuomba Mungu ayafanye kabisa kwenda kuwa sawa napenda kitu sawa naogopa hasara ndoto yangu ni nataka nile sawa nilale sawa ambaziwe sawa maisha yawe sawa gari iwe sawa nyumba iwe sawa na ndo maana
washanipanga majina ni Mr. Sawa. The way you bless me sawa, sawa, nabaki sawa. Ukinitukana ni sawa, sawa, na hiyo ni sawa, sawa. Laughing at the phrase, no stress. Unitukane ni sawa tu. Mungu kaleta usawa, wanadamu tukaubadili kuwa ubaya. Nataka kujifunza mimi maisha ni mwangu, nijue kuwa sawa. Tabia zangu ziwe zenye usawa, maneno yangu yawe wenye usawa, mipango yangu ikae sawa, kwenye music nikae sawa. Mr. Sawa, ndoto zangu ni nikaenda Mungu sawa, pesa ziwe sawa, demu wawe sawa, raha